Tin dos caminda nos dilanti. Un caminda ta cu partido mep ta guli manda e dos MBnan di minister Arends abou y e otro caminda nos dilanti ta cu gabinete Wever-Croes dos ta bay cas. Esey ta dos camindanan nos dilanti awor aki a base di e reunion. Mi mi ta kere ta importante pa pueblo nota cu partido mep a traves di voorzitter di Staten kier sconde e berdad. E informacion cu miembronan a haya den e reunion aki ta hopi valioso pa pueblo mes. Al final nos ta trahando pa pueblo, ta pueblo su vergunningnan, ta pueblo su transport, dus mi ta haya hopi lamentabel cu partido mep a scoge pa sconde e informacion cu minister kier a trece dilanti. E mes a haci un peticion pa un openbare bijeenkomst pa pueblo por sigui e informacion. E fraccionnan den parlamento a pidi pa un reunion publico caminda tin e posibilidad di mocion y nos ta wak cu fraccion di mep a traves di e voorzitter a nenga e transparencia cu tanto minister y diferente fraccionnan den Staten a pidi. Dus ora bo tin cu pregunta kico nan tin di sconde. Dus ya, mi no por bay den e contenido di e reunion, pero e dos caminda tin nos dilanti, of mep ta guli e MB nan manda bou, of Gabinete Wever-Croes dos ta bay cas. A haya mas claridad riba locual ta e cantidadnan di permiso cu tabata tin cu a wheel and deal tur e temponan aki, paso ta cora puntra hasta Minister President ke mi cu el a djis wak un par di papel ta suai e riba pero parece cu niun hende a bisa ey laga mi bay wak e papelnan. Sin divulga e contenido, ma wak cu cosnan a sali den prensa ayera y di loke mi ta compronde tur esey ta veridico. Dus realmente nos ta wak un situacion cu un dia prome cu eleccion un cantidad di permiso a ser emiti, segun mi ta ta 164, 96 di nan a bay pa un solo persona. Dus e ta mas ehempel di e corupcion structural cu nos tur conoce na Aruba, ta mas ehempel di friends and family. Sigur no ta un ehempel di bon gobernacion, ni transparencia, ni integridad. Atrobe. Bo por puntra mes, pero pakiko ta te awo e kos ei ta mira lus di dia? Pakiko pasonan kontra esaki no a wòrdu tumá promé? E ta obvio pa mi ku tin un guera friu entre mep ku rais i ya, esaki ta un tópiko un ta purba hasi daño na e sosetanadornan di otro i esaki ta e e siguiente kapítulo den esei. Mi ta kere awo si nos yega na un krusada ku ta un momento di bèrdat pa partido mep. Òf bos ta guli manda e dos MBnan di Minister Arends abou òf bos ta bai kas.